¿Cómo están amigos? Tengo el agrado de presentarles un juego nuevo que estamos presentando de la mano de Calteca Game, realizado por mi persona. Este es un juego en donde se tiene que salvar la naturaleza, ¿no? Como su nombre lo dice, salvando la naturaleza, el cual permite tener los 5 elementos de la naturaleza, que es el aire, el fuego, las plantas, las rocas y el agua, para poder ganar el juego. Okay. En esta ocasión les vamos a presentar el juego, vamos a hacer el unboxing de este juego, que dura de 10 a 20 minutos y es de 2 a 6 jugadores, y lo pueden jugar arriba de los 6 años para adelante. Ok, podemos ver aquí, esta es la cajita ya del juego. Podemos ver la parte de atrás donde indica Calteca Game, salvando la naturaleza. Aquí dice una breve reseña del juego. Está 100% hecho acá en Bolivia. Ok, ahora vamos a realizar la apertura de este maravilloso juego. Ahora vamos a ver un estilete. La apertura del juego. Okay. Y vamos a ver lo que tiene acá adentro. Antes les voy a mostrar acá que está hecho en Bolivia, la mano de Calteca Game. Ok, ahora vamos a ver qué es lo que contiene el juego. Abrimos el juego y vemos, lo primero que vemos son las instrucciones. Podemos ver aquí las instrucciones completamente a colores, bien explicado, bien detallado, para ver en qué consiste el juego. Ya tenemos aquí cómo se juega y muy pronto el juego Minerales. Muy pronto también vamos a hacer el unboxing de este juego, que es también un juego divertido con dados. Ya, esto es el juego Minerales. Ok, entonces vamos a ver las cartas. Este es las instrucciones del juego. Ya lo vamos a dejar acá y vamos a ver las cartas. ¿Cuántas cartas vienen? Son 72 cartas. Vamos a abrir el primer mazo de cartas. Aquí está, esto vamos a poner a un lado. Y vamos a ver, aquí están las cartas. Aquí está el agua, el fuego, el aire, basura, que es la contaminación, obviamente, las cartas de basura. Y tenemos otro mazo. Tenemos otro mazo y que tiene lo demás: las plantas, tiene las rocas y tiene unas cartas donde hace la variación del juego, ¿no? Aquí tiene, por ejemplo, con esta carta puedes mover a cualquier carta. Con esta carta es de reciclar. Saca la carta de basura de la mesa, pierde un turno, parar. Tenemos la carta de intercambio también, intercambiar cartas, descartar las cartas y los comodines, que son las estrellas. Ok, que en un próximo video vamos a hacer un video tutorial cómo se juega este maravilloso juego. En la parte trasera son así las cartas. Ahí podemos ver, las cartas son así, la parte de atrás y la parte de adelante. Ok, ese es el juego salvando la naturaleza.
Es un juego súper divertido de 2 a 6 jugadores que lo pueden jugar a partir de los 6 años de edad. Y nuevamente les repito, este juego está 100% hecho en Bolivia, de la mano de Calteca Game. Entren a la página de Facebook y a la página de YouTube también, donde vamos a estar presentando los demás juegos, que es muy pronto se viene el juego Minerales, y también un juego que está basado en el videojuego Dino Crisis. Entonces, chicos, a comprar ya este juego. A partir de mañana 15 de febrero ya va a estar a la venta este maravilloso juego. Las cartas son súper bonitas, como han visto. Entonces, chicos, adquiéranlo, es muy bueno. Y posiblemente va a haber el segundo juego, Salvando la Naturaleza parte 2. ¿Ok? Eso fue todo, chicos, por hoy día. Muy pronto les vamos a mandar un video tutorial cómo es la forma de juego de este maravilloso juego Salvando la Naturaleza. ¿Ok? Chao, chicos, saludos.